Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj u mnie na obiad będzie karkówka w sosie własnym. Będzie na pewno to danie bardzo łatwe do zrobienia i przede wszystkim karkówka wyjdzie Wam naprawdę bardzo, ale to bardzo mięciutka. Od czego zaczynamy? Ja tutaj mam więcej niż kilogram, około 1,30 kg karczku, 1,20 kg. Dlaczego? Słuchajcie, musicie mieć to na uwadze, że mięso pod wpływem smażenia, później duszenia straci na wartości około 30%. Podaję od 25 do 30%. Karkówkę mam pokrojoną w takie centymetrowe plasterki. Każdy jest tak pokrojony. Ja jej rozbijać nie będę. Po prostu nie więcej niż centymetr. Do tego będzie nam potrzebne, fajnie by było mieć z 5-6 grzybków suszonych, ziele, 4-5 kuleczek ziela angielskiego, kilka kuleczek, 5-6 jałowca, 2 liście laurowe, to jest opcjonalnie, to jest u mnie suszona papryka pikantna, 2 średnie ogórki kiszone, to są moje, także są pyszne. Czosnku dajemy tyle, ile chcemy, ja dam dużo, bo my lubimy i tu jest opcjonalnie, kto ma ochotę, ja daję 2 kostki mięsne. Takie kostki mięsne, które można kupić w sklepie. Kto nie chce, nie daje, nikogo nie zmuszam. Do tego będzie nam potrzebny pieprz, wiadomo, troszkę soli, łyżka musztardy, jaką lubimy, to taką musztardę damy i będzie nam potrzebny jeszcze, ja mam tutaj swoją mąkę zasmażaną, będę robić tylko z takiej zasmażanej mąki, dlatego nie będę zasmażać z masłem, ponieważ uważam, że karkówka już jest tłusta i gdybym zrobiła zasmażkę jeszcze z masła, to ten sos wyszedłby naprawdę bardzo tłusty. Jak zrobić taką zasmażkę? W pierwszym komentarzu pod filmikiem będzie przypięty link do tej zasmażki. Tutaj na patelni mam łyżkę takiego swojskiego wytopionego smalcu, ale może być też smalec taki kupiony w kostce lub jeżeli nie macie, to oleju. Zapalam gaz pod patelnią. U mnie jest to taka patelnia dość wysoka i będziemy rozgrzewać tłuszcz. Tak jak mówiłam, danie jednogarnkowe i będzie naprawdę pyszne, będzie rozpływać się w ustach, także nie bać się. Mówię to do młodych pań. Wszystko Wam wyjdzie. Łyżka tutaj jest, więcej nie dajemy z tłuszczu, dlatego że nam się wytopi tłuszcz z karczku. Także rozgrzewam dość mocno patelnię. Na rozgrzany tłuszcz będę kłaść nasze kotlety. I będziemy podsmażać je tak dość porządnie. Po jednej i po drugiej stronie. Po kilku minutach będziemy nasze mięso obracać na drugą stronę. Smażymy na dużym ogniu. Im bardziej przypieczemy swoje mięsko, tym bardziej będziemy mieli ciemny sos. W międzyczasie nastawiamy sobie czajnik z wodą. Gdy mięso nam się podpiekło, ja
spiekłam tak troszkę, ale to specjalnie, bo tak jak mówiłam, jak spieczemy, to będziemy mieli ciemniejszy sos po prostu. I teraz tutaj zalewamy mięso wrzątkiem. Nie dajemy zbyt dużo wody, no bo będziemy mieli wodnisty sos. Ja ledwo mięsko się zakryło. One później się tutaj zmieści, bo tak jak mówiłam, mięsko się jeszcze skurczy przy gotowaniu. I teraz daję tutaj nasze grzybki suszone, nasz ziele angielskie i jałowiec, nasz liść laurowy i papryczkę ostrą, jeżeli ktoś lubi. I ja pokroję w malutkie plasterki czosnek, ale można też czosnek przepuścić przez praskę. Jeżeli macie ochotę, możecie przepuścić czosnek przez praskę. Ja daję 2 kostki mięsne, takie te bulionetki mięsne. Jeżeli ktoś nie używa, to dajcie troszkę soli. Ewentualnie możecie dać sos sojowy ciemny, sos sojowy ciemny grzybowy. Można dać ze 2-3 łyżki. O. I jak pokroję czosnek, dam na najmniejszy gaz, bardzo malutki, aby tylko się gotowało. Przykryję pokrywką i sprawdzę za około 30-40 minut, czy jest miękkie. I uważajcie też, żeby nie wygotowała Wam się woda. Gdyby okazało się, że macie za mało wody, po prostu dolać troszkę wrzątku. Także widzimy się za 30-40 minut. Wracam do Was po godzinie i 5 minutach, bo dopiero teraz sprawdziłam widelcem. Jest mięsko mięciutkie. Gdyby u Was nie było miękkie, proszę po prostu jeszcze zwiększyć czas do 10 minut, 15. I teraz co ja robię? Ja wyciągnę tą papryczkę i wszystkie takie te nasze kuleczki, to znaczy ziele i jałowiec. Sosu już wyciągłam wszystkie ziele angielskie, jałowiec, liść laurowy, tyle mi się udało znaleźć. I teraz kubek i do tego będziemy dawać naszą mąkę zasmażaną. Wszystko zależy, ile damy, jak bardzo chcemy mieć gęsty sos. Ja tak myślę, że już Wam pokazuję, że dam raz, 2, takie 3 łyżeczki. Zakręcę. Wlewam tutaj około 100 ml zimnej wody. Wlewamy wody tylko tyle, żeby rozpuścić naszą zasmażkę, to znaczy naszą prażoną mąkę. Tak, zaraz będziemy to mieszać tym, nie wiem, koziołek, montewka, różnie mówią. Ogóreczki. Czas na nasze ogóreczki. Zetrę je na grubych oczkach. Ogóreczek starty. I damy teraz do naszego sosu. Ja już nasz sos próbowałam i ja soli więcej dodawać już nie będę, bo ogórek też jest kwaszony, jest kwaśny, ale też jest słony. Dobra. Tak. Tu wymieszamy tą naszą mąkę.
Dodamy tu jeszcze łyżkę musztardy, łyżeczkę musztardy. Ja daję taką 100, musztarda to jest sarepska. Łyżeczkę taką czuwatą musztardy. Troszkę dam białego pieprzu, bo uważam, że dla nas jest za mało ostre. O. Ale mówię, próbujmy, sprawdzajmy, czy nam ten smak odpowiada, czy nie. O. I teraz będę zalewać tą naszą mąką, żeby po prostu sos zrobił się gęstszy. Mieszamy, żeby się rozprowadziła ta nasza mąka po całym sosie. I patrzcie, jak malutko mięska się zrobiło. Nie mieściło się na całej patelni, a teraz mieści się na całej. Musi zacząć się gotować. Jeżeli się boicie, żeby Wam się nie zrobiły tak zwane kluchy, to po prostu na malutkim ogniu mieszajcie. Jeżeli zacznie się gotować, to przez około 2-3 minut, żeby po prostu zaparzyła się mąka. Po 2-3 minutach nasz sos jest gotowy. Już Wam pokazuję. O. Sos ma taką konsystencję. Jest naprawdę dobry. W tym momencie też możemy dosolić, dopieprzyć. I pokazuję Wam, jakie jest mięsko. Oj, zanurzyła mi się łyżka. No trudno. Wyostrzyło. Mięsko jest, bardzo mięciutkie. Mięciutkie, sosik naprawdę dobry. Do tego ziemniaczki, kasza. Patrzcie. Ziemniaczki, kasza, ryż. Naprawdę, co tam tylko chcecie, ale naprawdę jest bardzo dobre. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Do zobaczenia. Pa, pa. Do karczku otworzę moją sałatkę z ogórka i cukinii, co żeśmy robili na kanale. Przepis jest, oczywiście dam link w pierwszym komentarzu pod filmikiem. Do tego będą ziemniaczki i nasz karczek. Od razu spróbujemy. Bardzo fajna. Także kto nie robił, to polecam na następny rok zrobić sałatkę taką do obiadu w słoikach.